An santos nga ebanghelyo para yan nga adlaw. Hulyo 29, tuig 2026. Miyerkules han ikanapulo kag 7 nga semana han katuigan. Ug usa nga pagdumdum kanda Santa Marta, Maria ngan San Lazaro. Kinuha dida kan San Juan, kapitulo 11, bersikulo 19 tubtob 27. Damo nga mga Hudiyo ang kinadtohin pagliaw kanda Marta ug Maria, mahitungod han kamatay han ira bugto. Han pagkabati ni Marta nga tiabot ti Hesus, kinadtuhiya hin pagtapo. Samtang hi Maria nagpabilin habalay. Nagsiring hi Marta kan Hesus, Ginoo, diri unta napatay an akon bugto kun nakan hikapa. Kundi maaram ako nga bisan niya na ihahatag ha imuhan Dios an bisan ano nga imo pangaruon ha iya. Ginsumatan niya ni Hesus, mababanhaw an imo bugto. Nagbaton hi Marta, maaram ako nga mababanhaw hiya katapusan nga adlaw. Nagsiring hi Hesus sa iya, hi ako an pagkabanhaw ngan an kinabuhi. Mabubuhi an bisan hin-o nga natuo ha akon, bisan kun mamatay hiya. Ngan diri na gud mamamatay an bisan hin-o nga buhi nga natuo ha akon. Natuod ka ba hini? Nagbaton hiya, oo Ginoo. Natuo ako nga amo ka an Mesiyas, an anak kan Dios nga makanhi ha kalibutan. An ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka o Kristo. Haliputay nga pamalandong. Ang Diyos kay na niya kalibutan, nagpakatao dida kan Kristo, para mahibalik kita ngadtuhan amay, kay tungudhan sala, naruba an aton koneksyon ngadtuha iya. Iya kita gintutduan, kung naunan o iton paginusa nga tawo, ngan paggios, kumo usa nga anak kan Dios. Iya ini pinakita, pinaagi, han iya pagtambal han mga magsakit, pagpasaylon mga sala, pagbuhatin mga milagro, ang damo pa. Pero diri ila ini asya. Hi Jesus, kinan hiliwat nga niya kalibutan, para updan kita, iton mga takna iton aton kinabuhi, nga kinukurian kita, pagpadayon, ngan sugad na hinwaray kagawasan, iton mga kasakitan. Didahan aton gospel, ginsumatan kita nga kinadto hi Jesus, habitan niya, pakiduyog kanda Marta ug Maria, kay namatayan ira bugto nga hi Lazaro. Kinadto hiya, kay maaram hiya han ira ginaagian nga diri masayon. Kinadto hiya, para ipaabat ta ira, nga kausan nira hiya. Siyahan ini nga aton ebanghelyo yana, nagtutuha aton nga waray takna iton aton kinabuhi nga diri presente Jesus. Perminaton hiya kaupod, most especially di dahiton mga times nga very down kita tat kinabuhi. Aada hiya nakikiusa ngan nabakyang iton aton ginaagian. Ikaduha, pinaagi hining ginbubuhat ta aton hiton Dios. Makaagat kunta ini aton hin paginsugad. Mahibaro kita hin panginano hiton aton igkasitawo. Kuna adahira hindiri masayo yatak na iton ira kinabuhi. Upditahira. Magin available kita ngan magin andam kita hin pagbulig. Iton aton sadang maibulig ha ira, kay magburog tuumang kita. Diri kita makadto iton aton igkasitawo, kumo usa nga antidote o kabatunan o susi iton ira problema. Makadto kita, kumo usa nga bugto nga andam pagbulig. Ipaabat ta ira nga diri ira nag-uusaan nga naatubang iton ira problema. Kaupod kita nira. Ngan kung nagbubuhat kita hinsugad hini nga mga butang, iton aton pangios, kanan anak kiton Dios. Ngan, pinaagi ni, nahihimo kita
nga nawong niya dinhiya kalibutan. Amen.